ase gitabu ky'Abakorinto y'entang'ani ogosoma kwaye 10 osoma kwaye ekebungo ye 13 kere ekebungo ky'agatatu ng'a ogotemwa tikwa banyorete inwe otatiga kore okweng'encho ya mwanyabanto Nyasaye no mwegenwa takobatiga motemwe gwetania buna chinguru cheino ching'ana korende amo no gotemwa na kore egesieri mogosokera erinde monyare gokoremereria Tang'irorere Abakorinto y'eritang'ani 10 ogosoma kwaye 13 kere kebungo kagatanga ogotemwa tikwa banyorete inwe otatiga kore okweng'encho ya mwanyabanto Nyasaye no mwegenwa takobatiga motemwe gwetania buna chinguru cheino ching'ana korende amonegote no gotemwa na kore egesieri mogosokera erinde monyare gokoremereria ekebungo gototebia ng'a amatemwa narororo asensemeria mwanyabanto anaende kere Nyasaye akwala ogotemwa gwacha sore niga ogotiga ikiagera ng'a tago kwa matemwa alietaneti chinguru chiago nande nigo ali omwegenwa nande nigo agokubwira igo ekero korora ng'a amatemwa beire ase ore ng'a Nyasaye namanyite nande namanyite ng'a nobwate chinguru chiokoyabwa amatemwa ayo yoto basa kuoba gosochake kwemurungani ng'a ngikiagera Nyasaye otiga amatemwa ya achasinde amatemwa niga aroro nande niga arayeng'encha ase mwanyabanto na nigo agoko chinguru chiogosuka bosio ase obogima bwago gekorokora gocha sore manyanga Nyasaye na ya maite nande na maite ng'a goikobwe. Good morning, Job. Good morning.